Còisir Gàidhlig Thaigh an Uillt air an àrd-ùrlar le mnathan a' ghleann seo, 's ann na mnathan a bha an dùbhlan san uallach agus fios againn mar a thionndaidh sin a-mach. Gu dearbh, agus an dùbhlan cuideachd air na mnathan, mar a tha sinn air a bhith a' toirt iomradh air aig deireadh gnothaich, agus saoilidh mi gur b' i co-ìre, tha mi ag iarraidh a' ghoid. Ach nach i an iongnadh aig an deireadh, agus chan e a-mhàin gu bheil agad ris a' phuing sin a bhualadh gu h-àrd, ach gu bheil thu an crochadh fodha cho fada, agus an uair sin anail gu leòr a bhith air fhàgail agad airson leum suas chun a' mhullaich, agus bha sin cho binn. Agus cuideachd anns a' halla bidh e blàth, agus nuair a tha e blàth, tha e tòrr nas duilghe ruighinn na puingean àrda sin, agus nam biodh tu a' dèanamh sin mar solo, bhiodh tu ag ullachadh airson, agus gum biodh tu cinnteach nach biodh an àite ro bhlàth le television 's a h-uile càil eile ann, tha solais 's a h-uile càil eile na chois, agus chan eil e furasta idir, ach bha mi ag ràdh an sin, tha temptation mòr a bhith a' falbh airson rud mar biorach, mar a chunnaic sinn a' chiad chòisir cuideachd, ach 's e rud a th' ann, còisir sam bith, ma gheibhear sin a dhèanamh, ach ann an dòigh a tha cho subtle 's a ghabhas, gu bheil thu a' mothachadh gu bheil e ann, ach nach eil e a' leum a-mach ort. Ach a-rithist, tha gach stiùiriche, tha fios aca dè tha iad ag iarraidh, ach tha sin tòrr nas duilghe a thoirt air a' chòisir fhèin a dhèanamh, gu h-àraidh nuair a tha 20 no 30 seinneadair agad. Is chan fheum ach aon ghuth a bhith dìreach rud beag nas treasa na guth eile agus tha e a' dol an tro. Bidh iad riaraichte fhèin, seach a tha iad, cuideigin fhèin a' moladh, tha mi a' faicinn an seo. Agus iad, 'S e, ged a tha sinn air an t-òran a chluinntinn, 's e co-sheirm snog a th' ann, agus tha e furasta èisteachd ris a-rithist agus a-rithist. Feadhainn dha na co-sheirmean, ghabhas tu fed up gan cluinntinn fad an fheasgair, ach chan eil, cha tèid seo gheibh thu èisteachd riutha fad latha, chan fhaighis tu sgìth dhiubh. Òran eadar-dhealaichte romhainn fhìn mar a bhiodh dùil, An t-Aparan Goirid. ròs, bidh siùcar an glainne is togaidh ga òl. An t-apair an goirid 's an t-apair an ol, an t-apair an goirid nach leigfeadh a ghlùin, 's nuair bha mi òg 's mi furasta fon ghùn, 's e ghràdh mi fo lòn ach an t-apair an Còisir Ghàidhlig Thaigh an Uillt agus an t-Apair an Goirid agus fhèin stiùireadh bho Andreas Wolff, ball dhen chòisir cuideachd. Sinn a' faicinn tòrr alien cuideachd a' bruidhinn air aparan. Chì thu cuideachd cuid de na seinneadairean an sin, tha Taigh an Uillt, chan eil ach 15 mìle às an Òban agus tha cuid aca a' dol eadar a' chòisir dhùthchail a tha seo air an Diardaoin, ach chì sinn a-màireach a-rithist iad. Chan eil mi a' smaoineachadh gum bi costume change a' dol leis na fir a tha seo eadar Taigh an Uillt agus an t-Òban. Ach, o, chòrd seo rium math dha-rìribh, co-sheirm cho math 's a chaidh a dhèanamh. Tha snog. Anns na 10 bliadhna a dh'fhalbh dhòmhsa a tha seo, agus tha an t-òran agus an sgeulachd air a chùlaibh, gaol air a' chasgach a' dèanamh a' chùis air a' cheann thall, agus dìreach tha a h-uile càil mun a' cho-sheirm a tha seo a' freagairt cho math air an sgeulachd, tha e na thlachd a bhith ga sheinn, tha e na thlachd a bhith ga èisteachd, agus nuair a tha còisir ann a tha comasach air sin a thoirt beò dhuinn, uill, a-rithist, anns an fharpais seo, tha farpais againn a-niste. Tha, tha mi cinnteach gun còrd e riut. A-rithist, a-rithist, math dha-rìribh, agus cha robh mi fhìn eòlach air an sgeulachd idir, agus chan e seo a' chiad trip a chuala mi e, ach cha robh càil a dh'fhios agam gur ann mu dheidhinn Dòmhnall agus Seònaid a bha e, agus mar a chaidh dhaibh agus happy ending mu dheireadh a' dol a dh'Astràilia. Bha feagal orm tòiseachadh, feuchainn a mhìneachadh, is bha mi ag ràdh, bidh sinn an seo gu feasgar, mas e gu bheil a h-uile càil as toil leam. A' bruidhinn air opera, 's e opera a th' ann an sgeulachd Sheasaidh Bhaile Raghnaill agus gaol agus fearann agus ùghdarras agus cùirt agus dol a-null thairis, a h-uile sgail ann.